Того святочне означування дня Руснацу Шід 16 януара у домі у домушиде почало з Схімну Боже правди і братца і потім удатну програму, яку проваджує красне число на Щивітельох. Присутні були і представники локальної самоуправи і Кічу Беркасова і Берчинцов і Шидянські і Беркасовські Парахове. svjatočnost zbohacena z nastupom mlače špilatske grupi, vistavu knjiškoh i drugih naših vidanjoh po ruski, jak i maljunkami i berkasovskih i šidjanskih amateroh, Anđelki balašćak Gantičević, Olgici Lukač, Ratka Torni, Olgici Čižmar, učašnikoh po koloniji Ruski dvor. Organizovani i udatni koktel za prisutnih, a ženi zo zdruštva prilihtali našo tradicijni jedla i kolači.